Amin. Ta mulai ma pertanyaan ta puji tuata sian buku ende nomor 215 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia, natu mopa langit doho tanoon, amen. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba na poson nasi Jakob, mar olop-olop tu de bata maho ale sandok tanoon, endehon hamu ma hamu leon ni guarna, mar mulia ma bayan hamu puji-pujiana, haleluya, martangiang maita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, holan alani asini roham sambingdo, umbahen natar bayan hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu mahite-hite guarmu, lehononmu dona pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitonganmi, do dihanguluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tajahama turpuk epistel, manang hatani tuata, iman natar surat sian sada Yohanes 5, mamuka maisian ayat 1 ayat 5, tajahama marsikat sorin, umulai hami masian ayat 1. Ganup na porsia Yesus do Kristus, ido naung tubuh sian debata,
jala ganup nama kaholongi ibana nama dubuhon haholongan nido nang tubuh sian ibana. Ai ondo holong ni rohani ribata molo taradoti patikna dada nadok-dok patiknai. Ise dona manaluhon portibion ia sona porsia di Yesus Kristus anak di debata ido anggos sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tapasada marohatta martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami na marhabangsa di banogijang. Puji-pujian mardongan mauliati ali Tuhan di sombaun hami tuho, di bagasan boringin na holomon. Siala di paborohat hodo hami ali Tuhan sian inganan namibe. Sahat tujorom na badion, dinalaho madohoti partangyangan wik na pinatupan ni huriam. Mauliati mali Tuhan di pasahat rohan nami tuho. Nuaeng neng manangihon hatami mahami Tuhan. Mangidu hami Tuhan ajari hami. Marhite ton dimpor badiai. Asaboy tutu tak kaswat tu si hami hatami. Jalaboy hulaun hami marhite ngulu nami si ganop ari. Asima roham Tuhan tangihon mapangiduan namion. Mangasahon Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata dihita saluhutna amanginang.
di pertanyaan beringinon ima natarsurak di sada Samuel sada ayat sia sahatu ayat 10 walu. Tajahama secara responsoria. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masihanna alai hudul di hudulanna yang gomalim eli di labung tiang ni bagas ni Jehovah. Dungi marbaga-baga maibana nin nama ale Jehovah Sebaot molo ditatap roham pardangulan ni naposomon jala diingot ho ahu jala dang halupa honom munaposom jala di leon ho tuahu naposomon sada anak lehonok kuma ibana muse tu Jehovah saliling mangolu ibana jala dang jadi hona raut parnabung uluna. Ai martangiang di bagasan rohana do si Hanna asal ubit-ubit bibirna dang terbege yang goswarana gabe diri pusi eli na mabuk ibana. Alai ninna si Hanna ma mangalusi sitoka ale tuaku parupuan nagodok roha do ahu tahe dang dung huinum anggur manang si inumon na koras roha kido na husehon di jolo ni Jehovah. Dungi ni nasi eli mamangalusi laho maho muli mardame-dame sai nalehono ni debatani Israel do tuho na pinangido sian ibana. Ima sahatna dihita saluhutna amanami nang inanami songoni na pasobulung na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus adong ma sada cerita songonon adong ma sahalak anggota punguan ina tongon marsahit ibana jala dirawat di rumah sakit ala memang sahit na renge. Dungi Roma dongan na sa punguan lahu madulo ibana, lahu madulo inangi tu rumah sakit. Jala lahu manangyakon ibana. Jala dina martangyangi na sida, marsitutu do na sida martangyang tu debata. Pola sappe manetek ilu na sida. Alatung maselungun roha na sida mernida dongan nai na marsahiti. Didok na sida ma ditangyang nai ale Tuhan dang adong naso tarpatupaho porsia do hami disi say na pamalumom mudo sahi ni dongan namyon amin ima tangyang ni punguan inay dungi say na sida martangyang amanginang didok kon si partangyang ima muse tudongan na marsahiti pos maroham ida malumdo sahit mi nunga martangiang bahita ikon porsia doho ikon malum sahit mi nin nama tu dongan nai tung masay labok situ tu hatani inatai tung masay tabo situ tu tangiang ni inatai laho paposon rohani dongan na namar sahiti jala dang sadia leleng mulak manasida dinamulaki na sida di mobil makatatay ma aka inay rupani makatatay ma na sida di padok mahatana songonon ay buhado huning di idahamu sahi ni inangi nin nama dungi pitor dia lu sisi partangyangi ma songonon yang gohida sian si malolong nai nunga merbalik-balik napasuang-suak kon namay dang sadia leleng be ninna inatta si partangyangi ma dang sadia leleng be nguluni lao namay napasuang-suak kon namay ninna ibana jala pitor adong musay na manulo pihatanay ido ida kan au pihuida songonido pitor adong mendukung hatanay
anggona kening isini tangyang nai didokondang adong naso tarpatu paho ali Tuhan ninna di tangyang nai hape dungsi ni napasong suak kon namay lao namay ninna ibana didokon ibana tudungan ikon malum doho ida pos maroham asal perseaho ninna hape ibana do naso marpos ni roha tutuhani dihita saluhu na amanami dohot inanami jok dohita jok do tangyang tanang songoni holan tamabigion pola do ulo hita sape tangis tarilu-ilu di namar tangyang alay sa tokinari Peter tapangasahon do pikiratta Peter tapangasahon do gugutta di akka na tapekiri pola do sapi tumatangis hita martangiang alay dang benar-benar tangyang tay tahanguluhon tahaporsiay di bagasan trupukon amanginang tay dama di baritahon taringot tu sahalak parupuan sahalak ina na benar-benar tutu si tutu ibana martangiang tu debata na benar-benar dihapursia ibana tangi honon ni debatado tangi yang nai ima parupuani na margoar si Hanna istri ni si Elkana jala si Hanna nungaliling dang adong ianakonna parupuan na holdo ibana perempuan yang mandul jaladang adong be pakirimon ni ibana dang adong be si harapan ni ibana jala di bagasan partikiani tung masai leado parupuan molohol ibana molo mandul sahalak parupuan dianggap doi sada kekurangan sada haleaan di tonga-tonga ni halak Israel jala maselungut do rohani si Hanna ala dang adong belapatan na diadopan ni amat tanah jala di bagasan konteks i amanginang molohol sada parupuan olodo amat tamuse mangoli tu parupuan na asing tetu disirakkom mainat tanda perjului manang dang disirakon alai dibain ma maribang dibuat ma ibang na jalan na paling humacit Peter Marianakom musi ibang nai ima na dihilala si Hanna di bagasan terpukon dung mangoli si Elkana dibuat ibana ma istri na si Penina na paduahon alay Peter adong ianakon na jala tetu direhe-rehe do turus si Hanna diicaki ibana di bagasan si taononima amanginang di bagasan konteks ima si Hanna sangat bergumul ibana mangida ibang nai nasay terus mangicaki jala mangarehei ibana pola do didokon di ayat onom saha tu ayat pitui didokon terus ibana tumatangis di bagasan marsak ibana di bagasan godok rohana jala pola ibana dang olo mangan dang olo minum gabi gale ibana dang selera ibana mangan alani kondisi na niadopan na alaya manginang di situasi na hasit na niadopan ni si Hanna bohado sikap ni si Hanna menghadapi na masa di bagasan ngoluna gotap do rohana madili do ibana manang mago do pakirimon na daun dang mago pakirimon ni si Hanna di bagasan si taonon nai di bagasan arsak ni rohana di bagasan godok ni rohana rodo ibana marsomba tujolo ni debata martangiang ibana huhut tumatangis ibana di damartangiangi imana kening natahajaha di ayat 10 tetu tangyang na ima mangaluhon arsak ni rohana tu debata asa ditata debata pardangulan nai anggiat dilehon debata tu ibana sada anak nagabe tubuna
Ditongani tangyang nai dada holan namar tangyang ibana amanginang. Alai alani persitutonna bahkan marbaga-baga ibana tu debata. Didokon ibana molo di leonho ale debata sada anak diahu. Pilihonok kudo museda danaki tuho saliling mangulu ibana. Ima baga-bagana. Lapatanna martangiang pasahaton ngulutta, martangiang pasahaton pilihan nang baga-baga, lapatanna diarahon marhiti ngulu ni sihanna tu hita amanginang, ima ngulu na marsitutu, ngulu na marsitutu makorhon ibana parohon marbaga-baga tu debata, jok-jok tangyang tai holan tangiang narikot dihita, holan tangiang na peting dihita, tabayan tuhatay songon sapam, tabayan tuhatay hola pajaga ni aka artatay sinadongatay, alay hita sendiri dang adong komitmen laho mangulahon hata ni Tuhani, alay hita sendiri dang marsitutu laho mangulahon hata ni Tuhani, tangiang tay amanginang jok-jok do tangiang na egois, holan nariko dihita tapangido, alay dang taulahon nalomo di rohani Tuhani. Alania manginang marhite jami taon, naing ma ditangyang tai mardongan hapor syaon, tangyang tai marisihon hamuliateon ni roha tu Tuhani. Unang tangyang tai songon proposal, nama dokon lehon matuaw songonon, lehon matuaw songonon, alay dang tapangido dia dolomo ni rohani debata di bagasan ngulutta. Unang tapajojor aka pangiduat tu Tuhani songon na mangido proposal hita. Tapangido sude alay na hombar tu Tuhani dang taulahon amanginang. Alani saluhut tangyang nisihanna di tonga-tongan turpukon. Di bagasan rohana, sian nasa rohana ibana. Bahkan songon na mangubit-ubit bibir nanin na pamanganna. Ima na patuduhon parsitutonna na martangyangi. Pola do sapi dang buy haruar suarana. Holan alanina tumatangis ibana, holan alanina solaku ibana mangan, dang margogo be ibana laho makatai tutuhani, sian nasarohana ma ibana, ro tutuhani, pabuahon arsak ni rohana. Alani adong do piga-piga, molo martangiang song sihan naon hohom, molo martangiang ibana say hohom, sian rohana martangiang. Adong dotong martangiang gugu suarana, itu adalah ekspresi. Dang salah hom nenget martangyang manang gugu tangyang taidang salai. Itu adalah bentuk ekspresi kita. Alaina rumik kok dia do. Tangyang ima songon sihanna yang benar-benar yakin dan percaya jala pos rohana ikon alusan di dewata tangyang nai. Ido amanginang intini tangyang ikon porsea hita. Ikon percaya hita, alani molo martangiang hita unang mulak-mulak tupudi, bohado naing, ditangiot Tuhani do tangyaki, bohado naing, dia lusi Tuhani do tangyaki, unang bimulahulak tupudi. Tetapi harus percaya sebagaimana Hanna percaya kepada Tuhan, sehingga memang Tuhan memberikan keturunan kepada dia, yaitu anaknya Samuel. Dilehon debatado keturunan parenak konon tu ibana ima si Samuel. Jala dipilihon ibana dui songon baga-bagana tu debata. Dung sidung amanginang si Hanna martangiang di ida sahalak malim ibana nakaning mangubit-ubit pamanganna bibirna diripu do ibana namabuk. Alay dia lusi si Hanna do dang namabuk au. Alay nahusehon do na di bagasan rohaki na pojok na di rohaki holan tu debata. Ubeginin na malimima, say lehono ni debatama tuho na pinangido ni roham. Ima na patuduhon na balaga situtudo pakirimon ni si Hanna. Jala pos rohana say nadapotan asin ni rohani debata ibana. Jala dung sidung ibana martangyang, taida maamanginang ahan na terjadi na kaning di bagasan terputai. Di ayat 10 walu didokon dung martangiang ibana gabe adong perubahan. Peter mangan ibana. Dungi bohina pe dang
surbot B. Molo surbot di Alkitab terjemahan bahasa Indonesia dang muram, tidak murung lagi. Sehingga ketika orang yang berdoa, dia akan mengalami perubahan. Halak si partangiang bohinai ikon minar. Harus ada perubahan. Dia tidak terbeban lagi karena dia telah menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan. Sehingga wajah si pendoa, pardopahan ni si partangiang ikon minardo. Ikon minardo bohita amanginang molo nunga martangiang hita. Dung minar bohini si Hana gabi mangan ibana muse ninna. Gabi laku ibana mangan. Dang marsak berohana. Sian na tumatangis hinan gabi mekel ma ibana. Sian na seulo mangan hian gabi olo ibana mangan asahipas pamatangna. Sian na murhing hian bohina gabi minar bohina gok las ni roha ibana. Ima amanginang. Jupang doa kalas ni roha di akajol mana benar-benar martangiang. Na betul-betul martangiang tu debata minardo bohini separtangiang dang adong arsak ni roha nang pe memang gudang do tantangan alai ala pos do roha tanga tapasahat nguluta doho si taunota tu debata Tuhanlah yang berkarya, Tuhanlah yang bertindak di bagasan parnguluta. Atong molo nunga martangiang hita molo nunga tapasahat nguluta tu debata unang behita ganggu di bagasan tangiang tai. Unang behita say ganggu di bagasan akka nata pangidoi amang inang. Dungi atong tapasahat maholan tu debata sa luhut nguluta. Holso ni rohata jala sudena tahirim holan tu debata asa ibana napaturehon nguluta. Tapadao matangiang naholan formalitas, naholan hasomalan manang rutinitas. Alai sian ies ni rohatta mahita martangiang unang asal martangiang. Na martangiangon dang ikon na malo. Apalagi molo di pertanyangan, jojo do halak molo ditodo martangiang mabiar martangiang. Ahunang majuaw ninna. Hape sa sitong na martangiangi songon dia do. Sian hapor siaw do tangiangi dang alani bagak ni tata bahasa dang alani bagak ni bahasa makata itu Tuhani ni adeng gado malo martangiang alai dang apala ina di tuhatai alai songon sihan na mahita na sian hapor siaw na sian serep ni rohana ibana mangido tu Tuhani jala molo martangiang hita ikon tahaburjuhon ma tangyang tay. Dirokon Jakobus 5 ayat 10 na margogo situtudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Ngulut taon amanginang naing matapake ngulu si partangyang. Ala saluhut natapangido saluhut akatangyang ta molo porsia hita ikon jalo ottado Matius 22 Matius 21 ayat 22. Kata kunci di bagasan tangiang adalah percaya. Porsea. Ngulu ni halakna porsea ima ngulu na martangiang. Ngulutta unang mahola sahali 2 hali martangiang. Alai disadok ngulutta. Disadok ulauta. Disude gulmi ni parnguluata. Di dia pehita maringanan. Ikon martangiang. Jala tangiangi taingo anak kening. Dada songon proposal dang holan mangido hita disi alai di bagasan tangiangi amanginang ikon takasdo ta hapor siai apa kehendakmu di bagasan nguluku dang holan kehendak ta nanang tapasaha tu Tuhani tetapi doa juga bermakna apa yang Tuhan kehendaki di bagasan nguluku ido makna doa sehingga ketika kita berdoa ketika doa-doa kita merasa tidak dijawab berarti kehendak Tuhan lebih baik dan lebih indah di bagasan nguluta. Atong unang mamasa dihita laho martangiang tu Tuhani. Unang magabe sehali 2 hali hita martangiang tu Tuhani. Hita ma na mangarimangi sungod dia ngolu partangiang atta di keluarga tu akka yana kota hita ma na manibangi amang inang. Alay takas di bagasan trupukon di paingot tu hita
asa gabi hala Kristen na totong mangulu di bagasan pertanyaan mahita. Jala pos marohatta manang dia penata pangido tu debata mardongan pos niroha say na jalo otta doi. Amin. Martangiang mahita. Mauliate matutu ali Tuhan. Nung ngatol has hatam barita nauli di bagasan bornginon. Na mangajari hami totong ali Tuhan asa gabing ulu na martangiang jalan na porsea tu adopan muna badiay. Songon sihan na nang diajar ho ali Tuhan. Gabi sada contoh, gabi sada teladan di bagasan ngulu nami akan na porsea asa di bagasan pos niro hami Tuhan ditiki martangiang porsea hami Tuhan na alusanmu tangihononmu saluhut aka pangiduan nami. Mauliate mali Tuhan di hatam nabadiye alani Tuhan pasu-pasu mahatami. Pasu-pasu ma Tuhan saluhut ruas di huriam terlumobi hami na pungu di bagasan tikion ali Tuhan. Ali Tuhan homa na mangalihon aka dami dohot las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami Tuhan. Homa na mangalihon aka pasu-pasu mi di bagasan ngulu nami Tuhan. Terlumobi di bagasan aka ulaw nami na maragam Tuhan dongani hami. Pargogoy hami Tuhan, jala patuk hami dinalaho mangulahon, akka ulaw nami hombar tulo mo ni roham. Tuhan pasu-pasu ma nang saluhut ruas ni huria mon ali Tuhan. Homa na mangalihon akka hahipason. Manguduti akka ulaw na dohot nguluna tujulan naryon. Terlumobi Tuhan takas di botoho di bagasan partikianon. Namasa do di humaliang hami kopit sa pulusia. Naboy gabi ancaman di tonga-tonga ni pamatang nami. Alina posdorohan nami tuho ali Tuhan. Hodo na mga ramoti hami. Hodo na mga ramoti sa luhut ruas ni huriami. Asaboy hami tutu mangulu di bagasan haipason na siyan hoy. Tuhan, songon sihan na nang pinasahat mo hagabion. Asiroham Tuhan tangihon sa luhut ruas ni huriam. Na mangido di bagasan hagabion. Na mangido parenak konon di bagasan keluargana. Ali Tuhan tangihon akatangyang na. Lehon akan na pinangido ni rohana sida. Asa boy tutu ali Tuhan martabatab balas ni rohana. Dinalaho mamuji-muji guarmu na badiyay. Tuhan pasu-pasu ma nang ulaw nami di bagasan bornginon. Sa luhut ruas ni huriam molo na suboy madoho ti partangyang anon Tuhan. Di dia pinasida maringanan. Ho manatotong mga ramoti na sida. Ho manatotong mandongan na sida. Jala tuari na mangihut tutu ali Tuhan tuktuhi sa luhut rohani ruas ni huriam. Asalam turetana. Jalalam tuturop na dinalaho madoho ti partangyangan na pinatupa ni huriamon. Atong Tuhan, hupasat hai mangulo nami holan tutangan mo na badiyay. Hurajumi hami, halak perdosa do hami Tuhan. Jumolo urasi hami sen akahadusaw nami. Asalam talup hami madapot pasu-pasu na siyan hoy. Mga sahon Jesus Kristus tangihon mapangiduan nami. Amen. Maret de mahita, siyan buke edde 240 sia. Tandiki, dungu marta
Pasada rohata martang yang mahita. Tuhan debata Jehovah amaname na marhabang sa dibanu agijang. Tuhan name situ tuduho ali Tuhan marhite-hite gornya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan name. Mau lihat situ tu di pasah roh name tu dapat munabadi ali Tuhan. Ala di dekor pe Tuhan ruas muduk perhaladum ali Tuhan. Tiki marsaur. Marsaur hame ali Tuhan dohot tame terlumumu madohot tu ali Tuhan. Mabigi beritam nauli na pinasaha ni naposomi. Paso-paso mahami sa duhut na ali Tuhan. Suksongoni dua ali Tuhan di ruasmu ali Tuhan na sopalabui do pedohot di bagai seberenginon pertangyangan sermon week. Molo alani akaula do ali Tuhan paso-paso mauluan ni asida asamarlas neroha asida tong ali Tuhan menada balgani asi dohot holong nerohami. Halai maulani akalosok do ali Tuhan ukap rohani asida ali Tuhan tuktuhi Tuhan rohani asida asa parsidoho asida ali Tuhan mebege hatam nabadiyai. Tuhan debata Jehovah aman amin amarhabang sa dibanu agijang toktong dobuanon nami ali Tuhan dia karwas mudo parhaladum modo tungadong ali Tuhan na dibagasak parsahiton na dijabu pe Tuhan manang na di rumah sakit pos rohanami ali Tuhan paso-paso maaka ubat na pinangan niya sida ali Tuhan pargugoy ka keluarga pos dorohanami ali Tuhan tukdoh wasom paherbang matangam misak karajam mi ali Tuhan asa tumibu malum akar wasmu dohot parhaladum namar sahiti. Tuhan debata Jehovah totong dobuanan nami ali Tuhan dia kayanakon nami ali Tuhan na dia kaparsikolap ali Tuhan liho bisuk dinasida ali Tuhan asa totong gabi anak si Pujio ni ali Tuhan di keluarga tau si hayari homa ibana ali Tuhan molo tuk anak ali Tuhan anak doh buru ni huria mi ali Tuhan naso marhaso hotar do ali Tuhan naso dapot ni asida do ali Tuhan sirok kak mitod dina pos rohanami hatok menang ali Tuhan dapat betul mulia ali Tuhan asa tungai si datang merles ni roha memuji pasangapon guar munabadiai molo tungadong ali Tuhan akar wasmu namarukil ali Tuhan namarsak pos rohanami ali Tuhan pergugoy asida apu di Tuhan akan namarsak asa totok taruli asida ali Tuhan dilas ni roha terdumu bima paso-paso siakko Tuhan debata Jehovah aman amin amarhabang sa dibanu agijang dia akan itu Tuhan nami ali Tuhan akalan sia macar rohani asida ali Tuhan tebagu pas asida ali Tuhan leho gugodin asida ali Tuhan len hai pason lea gajang di umur di suri akar was mutar dumobi di akar parah lado ali Tuhan pargugoy saluhu na ali Tuhan paso-paso na ni ulan di tangan nami ali Tuhan asa totok kami Tuhan Maria ia merdas ni roha memuji pasangapon guar munabadiai. Tuhan debata Jehovah nah orang malo dohami ali Tuhan mangidu tu ada pemunabadiai ale pos dorohan ame Tuhan parbino todo hodi sesri selut parangulmitun ningolu nami pasikok mayali Tuhan di perdagingon terdumu binang di pertodion nami perdosa na gudang dohami ali Tuhan marado pokok Tuhan unang jujur dosa pangalason nami asa tamada pehami di Tuhan majalo ka paso-paso na pinasahap mo Tuhami ganuk mersada-sada atong ali Tuhan saat dihoma ali Tuhan daging doh terdinami hupuju pasang apa yang mahali Tuhan marhiti anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Di tangan ada malamu
tatangnya kuma piliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na dibonogijang, hodo haroroan sa luhut silehol na dinggan, doho na salibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalomay gabe uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupara siyang hami pilihanon. Patimbulhon harajaon mo ditong ataw nga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mulayate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangidohon di tangiang aliama nami. Aliama nami na di mo nagijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malo mo ni roham di banotongon songon na di bonogijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodia sangapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran iton di porbadia ma. Namandongan hita sa luhut na. Amin. Horas madhita sa luhut na.